Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, keluarga Qurani. Waduh, sebentar lagi Ramadan. Jangan lupa ditunggu ada satu channel yang pastinya bermanfaat untuk keluarga kita, karena di dalamnya ada kultum, ada tadarus tadabbur per juz semalam, udah gitu ada juga podcast Islami. Ini miliknya guru kita Ustadz Fahmi Salim, tentunya di UFS Official Channel di YouTube-nya. Makanya nontonnya sekeluarga supaya bisa masuk berkahnya juga sekeluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa mawalah. La haula wala quwata illa billah. Sahabat Quran yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah malam hari ini kita sudah masuki hari yang keempat bulan suci Ramadan. Mari kita bertadarus ya Al-Quran juz yang keempat pada malam hari ini. Dan bagi teman-teman sahabat-sahabat Quran yang ingin bersama-sama tadarus ya, bisa bersama-sama atau mendengarkan, menyimak murattal Al-Quran juz yang keempat ini yang saya bacakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا
أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون يا
أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة
ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم
ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق 2 فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم. تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف
Innallaha kana ghafurar rahima. Alhamdulillah. Sahabat Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah tadi kita sudah menyimak dan mendengarkan ya murattal juz yang keempat. Ya. Luar biasa, juz yang keempat ini dari surah Ali Imran ya sampai dari ayat 92 sampai 200. Karena Ali Imran terdiri dari 200 ayat. Lalu kemudian di juz yang keempat ini juga ada awal surah An-Nisa. Jadi surah An-Nisa ini dari ayat 1 sampai ayat tadi yang terakhir innallaha kana ghafurar rahima itu ya, sebelum lan tanalul birra sebelum wal muhsanatu minan nisa itu adalah ayat yang ke-23. Jadi 23 ayat dari surah An-Nisa. Sahabat Quran yang dirahmati Allah Ta'ala, apa isi dari surah atau dari juz yang keempat ini? Ya, juz yang keempat ini itu dimulai dengan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Subhanallah. Ya, ini adalah pesan yang luar biasa. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk berinfak dari harta yang kita cintai. Ya, ini asbabun nuzulnya disebutkan ya, inilah ayat yang melatar belakangi seorang sahabat yang bernama Abu Talhah untuk memberikan wakaf kebun yang paling dia cintai. Ya, kebun yang paling dia cintai itulah wakafnya Abu Talhah ya, Al-Ansari radhiyallahu taala anhu. Ya, sahabat Quran yang dirahmati Allah taala. Jadi surah Ali Imran ini dari ayat pertama sampai 120 kemarin sudah kita sampaikan, itu adalah isinya tentang bagaimana mengokohkan akidah. Ya, mengokohkan akidah. Ya, supaya kita ini kokoh dalam akidah kita dalam menghadapi berbagai akidah yang menyimpang. Terutama disebutkan di di awal surah Ali Imran ini ya, dari ayat 1 sampai ayat 91 itu kisah tentang bagaimana Al-Quran menjawab syubhat pemikiran, syubhat akidahnya kaum Nasrani. Jadi kemarin sudah kita jelaskan ya. Lalu kemudian di ayat 92 sampai ini ya, sampai ayat 120 ini adalah masih ya berbicara tentang tanda-tanda kebesaran Allah dan dialog ya. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk dialog dengan ahlul kitab, dibongkar rahasia-rahasia ahlul kitab. Ayat 98 ya sampai ayat 100 surah Ali Imran ini itu berbicara tentang apa? Wahai ahli kitab, jangan ya, kenapa kamu kufur terhadap ayat-ayat Allah? Mengapa kamu menghalang-halangi manusia dari jalan Allah, Islam ini yang benar? Lalu kalian menghendaki ya jalan Islam ini bengkok. Jadi yang menyebabkan ya bengkoknya pemikiran ataupun pemahaman terhadap Islam ini, itu salah satunya faktornya adalah ya apa yang dilakukan oleh ahlul kitab untuk membengkokkan, untuk meragu-ragukan ya ajaran agama Islam ini. Nauzubillah min dzalik. Dan kita dilarang untuk mengikuti dan mentaati ya ahlul kitab karena kita bisa murtad, yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Nah, kemudian dibongkar lagi ya kaifa takfurun dan seterusnya itu. Lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala ya di dalam ayat-ayat berikutnya 102 ya sampai ayat 110 ini bicara tentang bagaimana kita membangun khairu ummah, umat yang terbaik. Ya, umat Rasulullah ini adalah umat yang terbaik. Apa ciri-cirinya? Yang pertama, dia harus bertakwa kepada Allah. Umat ini harus bertakwa kepada Allah.
Tidak cukup beriman, ya ayyuhalladzina amanu. Nah, maka diseru, wahai orang-orang yang beriman. Ya, bertakwalah. Jadi belum tentu orang yang mengaku beriman bertakwa. Jadi ada perintah khusus bagi orang yang beriman untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebenar-benarnya takwa, haqqa tuqatih. Dan jangan kamu mati kecuali dalam keadaan muslim. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yang kedua, ciri khair ummah adalah bersatu dan berpegang teguh kepada tali agama Allah. Wa'tasimu bihablillah jami'an wala tafarraqu. Jangan bercerai-berai. Ya, ingat nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ciri yang ketiga khair ummah ini adalah ya bagaimana Rasulullah di Madinah itu membangun masyarakat muslim ya yang hebat, itu adalah memiliki kualitas karakter umat yang senantiasa mengajak kepada kebaikan. Yad'una ilal khair. Kemudian ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ya, amar ma'ruf dan nahi munkar. Jadi mengajak kepada kebaikan serta amar ma'ruf nahi munkar. Inilah umat yang beruntung. Ulaika humul muflihun. Nah, lalu Allah menyebutkan apa akibat dari perpecahan, dari perselisihan. Ya, kita harus jauhi, kan ada pesan, jangan kalian bercerai-berai. Apa akibatnya? Akibatnya kalau kita bercerai-berai, ya, kita akan mendapatkan azab siksa yang pedih. La ulaika lahum adzabun azim. Ya, nauzubillah min zalik. Maka orang atau umat yang bersatu dalam akidah, bersatu dalam ikatan iman dan Islam ini, mereka hari kiamat nanti akan dibangkitkan ya dalam keadaan wajah mereka berseri-seri. Yauma tabyaddu wujuhun. Ya, itu berseri-seri. Nah, mereka yang berseri-seri ini adalah umat yang senantiasa bersatu dalam kebenaran, yang senantiasa bersaudara dalam iman dan Islam, yang senantiasa amar ma'ruf dan nahi mungkar, dan mereka fafi rahmatillahi hum fiha khalidun. Mereka berada di dalam rahmat Allah, yaitu surganya, dan kekal abadi selama-lamanya. Tapi sebaliknya, kalau ingkar kepada Allah, bercerai-berai dari agama Allah, ya, terus-menerus menanamkan bibit-bibit perselisihan dan permusuhan di antara umat, ingat, itulah mereka yang taswaddu wujuh, yang wajah mereka nanti suram dan hitam. Nauzubillah min zalik. Dan Allah mengancam, akafartum ba'da imanikum fadzuqul adzaba bima kuntum takfurun. Rasakanlah azab, ya, akibat perbuatan kalian di dunia. Nah, maka itu di akhir ayat surat 10 itu apa? Tentang khairu ummah, yang amar ma'ruf nahi mungkar dan beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sahabat Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Al-Quran juga sangat adil dalam menilai ahli kitab. Ya, meskipun dalam surat Al-Baqarah dibongkar kesesatannya, penyimpangannya Bani Israel, ya, agama Yahudi. Lalu di Ali Imran di ayat 1 sampai 20 ini membongkar bagaimana keyakinan ahli kitab terutama Nasrani. Tapi Al-Quran ini adil dalam menilai, ya, sangat moderat. Ya, Al-Quran mengatakan apa? Laisu sawa. Mereka tidak sama semuanya. Kita tidak boleh menggeneralisir. Ada Al-Quran mengakui di antara ahlul kitab itu ummatun qaimatun yatluna ayatillah anal laili wa hum yasjudun. Ada di antara ahlul kitab, ya, terutama ketika Rasulullah masih hidup itu, mereka yang masih menjaga kemurnian ajaran Nabi Musa dan Nabi Isa alaihissalam. Mereka yang masih tetap bertauhid kepada Allah. Mereka yang membaca ayat-ayat Allah pada malam hari sambil bersujud. Mereka tetap yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat. Mereka tetap beriman, menjaga tauhidnya kepada Allah, beriman kepada akhirat, mengamar ma'ruf dan nahi mungkar. Coba. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar sifat semua umat yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala sejak zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad SAW.
termasuk umatnya Nabi Musa, termasuk umatnya Nabi Isa, yang disebut dengan ahlul kitab, ya. Mereka ini masih ada yang konsisten, yang kokoh dalam akidah tauhidnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah pengakuan yang luar biasa, ya, yang adil dari Al-Qur'anul Karim. Ya, sahabat Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka itu di akhir dari bagian pertama surah Ali Imran ini Allah mengingatkan kita, wahai orang-orang beriman, ayat 118, lihat. Jangan kalian menjadikan, ya, la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Jangan kalian jadikan, ya, orang-orang kafir itu sebagai orang kepercayaan kalian. Tempat kalian menyimpan rahasia, ya. Nah, itu. Jadi hati-hati, kita nggak boleh memberikan amanah kepercayaan apalagi tentang kepemimpinan, ya, kepada selain kaum yang beriman, selain muslimin. Ya, sebab apa? Mereka itu waddu ma'anitum, mereka ingin sekali untuk menyulitkan kalian, ya. Mereka ingin mempersulit kita dalam ibadah, mempersulit kita dalam beragama. Itu sudah tabiatnya orang kafir. Tabiatnya ahlul kitab, Yahudi dan Nasara yang menyimpang dari ajaran Nabi Musa dan Nabi Isa alaihi salam. Bahkan Al-Quran mengatakan qad badatil baghdha min afwahihim. Ya, permusuhan itu sudah muncul keluar dari mulut-mulut mereka, tetapi yang ada di dalam hati, di dalam dada mereka jauh lebih besar. Wa ma tukhfi sudurhum akbar. Subhanallah. Ya, mereka itu, ya, kelihatannya pura-pura, kelihatannya mencintai kalian, tetapi padahal mereka tidak mencintai kalian. Ya, nah, itu makanya ini kita diingatkan harus hati-hati dalam bergaul, dalam bermuamalah. Kita boleh, bahkan kita diperintahkan di dalam surat Al-Mumtahinah untuk apa? Bergaul dengan baik, berbuat baik kepada orang kafir, ya, dan berlaku adil kepada mereka, ya, karena mereka itu dikatakan yang tidak memerangi kalian karena alasan agama dan tidak mengusir kalian dari rumah tanah kelahiran kalian. Ya, lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum antabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah tidak melarang. Surat Al-Mumtahinah, la yanhakumullah. Ya, maka itu, tetapi dari sisi lain kita harus berhati-hati. Tidak setiap rahasia umat Islam, apalagi amanah kepemimpinan itu lalu kemudian kita percayakan kepada mereka, karena mereka memiliki sifat-sifat yang tadi disebutkan di dalam surah Ali Imran ayat 118, 119 dan 120. Nah, sahabat Quran dirahmati Allah, lalu setelah itu bagian kedua mulai dari ayat 121 dan sampai akhir surah Ali Imran ini adalah menerangkan bagaimana cara kita untuk tetap kokoh, ya, dari dalam hati kita ini dengan berbagai macam ujian. Allah kasih ujian. Tujuannya untuk apa? Untuk mengokohkan iman kita kepada Allah. Iman kepada Allah, iman pada Rasul, iman pada kitab, iman kepada hari akhir, dan iman kepada qada dan qadar Allah. Nah, disinilah Allah sebutkan kisah cerita tentang peperangan Uhud dan semua pelajarannya bagi kaum muslimin. Subhanallah. Ya, sahabat Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, perang Uhud ini disebutkan, ya, pertama ada muqaddimahnya. Ya, kenapa ini perang yang luar biasa, ya, menjadi pelajaran, ya, seumur hidup bagi umat Islam, bagaimana kita menghadapi perintah Allah, bagaimana ketika kita tidak taat, ya, lalu kita diperingatkan dengan kekalahan yang terjadi di perang Uhud. Itu semua harus jadi ibrah. Ya, dimulai dari 122 1 sampai 2125 itu peringatan akan karunia dari Allah Subhanahu wa taala atas kaum muslimin. Ya. Lalu kemudian, ya, perintah untuk kembali dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, di sini yaitu di ayat 133, ya, dan sampai 135. Ya, ini perintah untuk
memohon ampunan Allah dan bertobat. Itu ciri orang-orang yang bertakwa. Ya, ciri-ciri orang yang bertakwa itu wasairu ila maghfiratin min rabbikum. Sengaja dimulai ini supaya kita harus membersihkan diri kita, memperbanyak istighfar, ya, bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, itu sampai ayat 135. Nah, ini peringatan buat kita semuanya. Ya, subhanallah. Nah, sahabat Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Di situ juga kalau kita lihat ada larangan kita untuk makan riba. Ya, itu ayat 130. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba adha'afan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya kan? Kemudian, nah, masuk. Ya, di sini mulai masuk nih. Nah, mulai masuk setelah ada muqaddimahnya, ya, sahabat Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Muqaddimah daripada perang Uhud ini dan pelajarannya. Nah, ini tadi diawali dengan apa tadi? Karunia, kemudian perintah untuk bertobat, memohon istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, dan keutamaan orang-orang yang bertakwa. Nah, disinilah lalu qad khalat min qablikum sunan. Mulai 137. La tahinu wa la tahzanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Jangan ketika kamu merasa kalah, jangan kamu merasa apa? Hina dan merasa bersedih. Ya, sebab kamu walaupun kalah, itu kalahnya adalah karena kehendak Allah. Juga karena kealpaan dan kelalaian kalian, dan Allah ingin memberikan pelajaran, ya, sunnatullah dalam kehidupan sosial kaum muslimin. Bahwa yang namanya umat Islam ini, ya, tidak selamanya menang. Ada kalahnya, ada saat menang, ada saat kalah. Kalau umat Islam ini diberi semua kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka, ya, sahabat Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau semuanya itu adalah kemenangan, ya, nanti umat Islam ini lalai dan lupa diri. Lalu banyak kaum munafik yang mengambil kesempatan dengan kemenangan Islam itu. Tetapi kalau isinya umat Islam ini semuanya sejarah tentang kekalahan semua, nanti orang nggak mau masuk Islam. Makanya ada hikmahnya. Ada saatnya menang untuk kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala dan mengambil sebab-sebab kemenangan itu, dan ada saatnya kalah untuk ujian bagi kita dan menyaring, ya, supaya orang munafik ini tidak mengambil kesempatan-kesempatan. Ya, ada saatnya kalah, dan nanti muncul ketika kalahnya umat Islam itu, nanti muncullah situ. Ada pemisahan, ada pemilahan, ada penyaringan. Mana yang beriman dia tetap kokoh dalam imannya, dan mana yang munafik dia akan keluar dari barisan kaum muslimin. Itu terbukti dalam perang Uhud. Subhanallah. Maka itu Allah memberikan peringatan. Tilkal ayyam nudawiluha bainan nas, ya. Kalau kalian kalah sekarang, ya, orang musyrik juga dahulu di perang Badar mengalami kekalahan dan luka yang sama dengan kalian, bahkan lebih. Maka itu ada hikmahnya dari kekalahan ini. Ya, pertama Allah ingin menyeleksi orang-orang yang beriman, waliya'lamallahu alladhina amanu. Yang kedua, wa yattakhidha minkum syuhada. Yang mati, yang wafat dalam peperangan itu adalah mereka dijadikan Allah sebagai orang-orang yang syahid. Waliyumahhisallahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Nah, ini diseleksi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari situlah ujian keimanan, ya. Kemudian berkaitan dengan iman kepada Rasul. Nah, ini juga peringatan. Ada isu dari orang munafik bahwa Muhammad SAW telah wafat, telah mati di medan Uhud. Maka diperingatkan oleh Allah, Muhammad itu hanya seorang Rasul. Kalau beliau mati atau terbunuh, jangan sampai kalian murtad dari agama Allah, ya. Justru kabar itu harus menguatkan iman kalian. Siapa yang berbalik badan, ya, dia murtad dari agama Allah setelah mendengarkan kabar kematiannya Rasulullah SAW, itu justru orang yang rugi. Sebab Islam ini tegak bukan karena ketokohan dan figur. Apakah itu seorang nabi? Apa itu seorang sahabat? Apakah itu seorang khulafaur rasyidin? Apakah itu seorang orang yang soleh? Tidak.
Islam ini akan tegak siapapun yang akan berdiri muncul memimpin kita. Dan kita tidak boleh keluar dari agama Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Quran yang dirahmati Allah taala, sampai ayat di sini tanda-tanda kebesaran Allah ini luar biasa. Apa yang menyebabkan kekalahan? Ya, itu. Jadi yang menyebabkan kekalahan kita ini, minkum mayridud dunya, ada barisan umat Islam ini yang menginginkan dunia. Nah, makanya diperingatkan oleh Allah, disentil oleh Allah, ya. Tapi Allah telah memaafkan mereka. Walaqad afa ankum. Allah sudah maafkan. Karena itu untuk menjadi ibrah, menjadi pelajaran untuk kehidupan sosial kaum muslimin, ya. Subhanallah. Nah, sahabat Quran yang dirahmati Allah, lalu kemudian di sini Allah berikan peringatan bahwa yang menyebabkan, ya, sebagian kaum muslimin ini lari dari pertempuran, innalladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamastazallahumush syaitan. Itu disebabkan godaan setan. Setan yang membuat mereka tergelincir. Jadi biasa dalam barisan umat Islam ini, orang yang beriman ini ketika dalam kondisi terdesak, kondisi yang sulit, di situ akan dimanfaatkan oleh setan untuk menggelincirkan orang beriman. Ya, makanya kita harus kuatkan ini. Ya, kita harus kuatkan iman kita kokoh dalam barisan. Walaqad afallahu anhum. Kalau kita ingin mendapatkan pengampunan dari Allah yang Maha Pengampun dan Maha Bijaksana dan Maha Lembut, Maha Penyantun, maka kita harus, ya, kembali terus-menerus ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Quran yang dirahmati Allah taala, percaya ini surah Ali Imran, ya, tentang perang Uhud ini juga ujian keimanan kita terhadap qada dan qadar Allah. Kalau memang sudah saatnya mati, ya mati. Ya, baik itu di medan pertempuran ataupun mati di rumah kita masing-masing. Ya, kita tidak boleh mengatakan, oh itu orang mati karena sebab ikut perang. Tidak. Ini yang dikecam oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat-ayat, ya. Mulai dari ayat 156, ya. Bahkan kalau kita mati di jalan Allah itu kita akan mendapatkan maghfirah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka di sini perlakuan Nabi terhadap orang-orang yang beriman ini luar biasa. Ya, beliau, ya, karena adanya kekalahan di perang Uhud itu, ya, itu beliau tidak menyesali. Ya, kenapa bisa seperti? Karena beliau sudah menjalankan perintah Allah. Ya. Sudah bermusyawarah. Ya, mereka bermusyawarah. Ya, maka Allah perintahkan apa? Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Maafkan mereka dan mintakan ampunan Allah untuk mereka. Nah, kalau sudah bermusyawarah, sudah berazam, ya tawakal kepada Allah. Kalaupun hasilnya tidak maksimal, tidak sesuai dengan harapan, enggak masalah. Yang penting kita sudah mengamalkan perintah Allah untuk bermusyawarah. Yang penting kita sudah bertawakal dan bertekad. Hasilnya ditanggung bersama dan itu menjadi pelajaran untuk seluruh kaum muslimin. Subhanallah. Ya. Sahabat Quran yang rahmati Allah Ta'ala, ini adalah kemudian ayat-ayat berikutnya ini pelajaran tentang apa? Kita harus hati-hati waspada trik-trik kaum munafikin. Ya, ayat 165, 166, ya, 167, ya, 168. Ya, mereka suka memojokkan, ya, umat, ya, Islam ini. Ya, mereka memojokkan umat Islam ini. Mereka mengatakan kalau seandainya mereka mentaati kita, ya, mereka ikut kita mundur dari perang. Tadi kan perang Uhud ini ada 1000 yang ikut, tapi 2/3-nya, ya, mundur. Ya, 2/3-nya sebagiannya, ya, hampir setengahnya itu mundur. Ini orang munafik mundur. Kalau mereka taati kami, mereka tidak akan terbunuh di perang Uhud itu. Nauzubillah min zalik. Nah, itulah dikecam oleh Allah bahwa mereka yang mati di jalan Allah itu bukanlah mereka mati biasa, tapi mereka tetap hidup di sisi Allah dan mendapatkan rizki yang luar biasa.
ayat 169 dan 170, 171 itulah balasan bagi orang yang mati syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Quran dirahmati Allah, maka di akhir surah Al-Baqarah ini kita diingatkan tentang berbagai macam nikmat karunia dari Allah taala. Ujian-ujian itu adalah nikmat dari Allah. Ya. Nah, sampai di akhir surah Ali Imran ini kita diingatkan untuk apa? Kunci kita sukses adalah zikir dan fikir. Ayat 191. Ya. Ciri ulil albab adalah yang berzikir dan mau berfikir, memikirkan ciptaan Allah di alam semesta ini. Subhanallah. Dan ayat ini diakhiri dengan dua penegasan tentang ahli kitab yang selamat itu seperti apa. Di surat Al-Baqarah itu ayat 62 kan ada innalladzina amanu walladzina hadu wassabiina wan nasara man amana billahi wal akhir, dan seterusnya itu ada yang mengatakan oh berarti ahli kitab Yahudi Nasrani selamat dong. Nah, tidak otomatis begitu. Ada syaratnya mereka selamat. Selama mereka beriman kepada Allah dengan tauhid yang benar, sebagaimana yang diwahyukan kepada Nabi Muhammad SAW, dan mereka beriman kepada Al-Quran dan kitab-kitab sebelumnya yang tidak bercampur dengan kebatilan, ma unzila ilaikum wa ma unzila ilaihim. Syarat yang kedua. Yang ketiga syaratnya khasyi'ina lillah, yang tunduk patuh kepada Allah dan tidak memperjualbelikan ayat-ayat Allah dengan harga yang murah. Mereka ini yang selamat dari ahlul kitab. Itu seperti ditulis oleh Syekh Muhammad Rashid Ridha dan Muhammad Abduh dalam tafsir Al-Manar. Inilah ayat 199 yang menjelaskan isi surah Al-Baqarah ayat 62 itu tentang keselamatan ahli kitab. Dan diakhiri dengan perintah untuk kita kokoh, kita harus bersabar, kita harus melipat gandakan kesabaran, wasabiru dan warobitu, melakukan ribat, menjaga perbatasan negeri kaum muslimin, saling menguatkan hati dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, memang mungkin terasa agak panjang ini surat An-Nisa juz yang keempat ini karena banyak sekali pelajarannya. Ayatnya juga panjang-panjang, tapi nikmat kita baca. Maka itu luruskan niat kita, baca Quran, tadarus Quran dengan murattal. Kita berwudu terlebih dahulu, kita menghadap kiblat, insya Allah. Kita baca dengan baik, warattilil Qur'ana tartila, dan kita tadabburi isinya, ayat-ayat yang kita baca ini. Alhamdulillah. Nah, surat An-Nisa ini awalnya penegasan tentang apa? Perintah untuk bertakwa kepada Allah agar kita merenungi awal penciptaan manusia, bahwa kita ini berasal dari satu penciptaan yang sama, dari tanah. Termasuk juga dari tanah itu pula Allah ciptakan istri kita, pasangan-pasangan hidup kita. Dari situ kemudian lahirlah anak keturunan manusia, laki-laki dan perempuan yang banyak. Ini peringatan karunia dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka surat An-Nisa ini kenapa diartikan artinya itu perempuan, Pak Ustadz? Jadi An-Nisa ini itu untuk menunjukkan kita harus peduli dan perhatian kepada kaum mustad'afin, kelompok yang dipinggirkan, kelompok yang dilemahkan. Sebab di masa jahiliyah, oleh orang-orang jahiliyah ini banyak meminggirkan dan melemahkan kaum wanita. Satu. Yang kedua, anak-anak yatim. Yang ketiga, fakir miskin, ini banyak yang ditelantarkan. Yang keempat itu adalah keluarga, seringkali diabaikan. Pembangunan keluarga ini tidak dianggap dalam masyarakat jahiliyah. Mereka hanya peduli pada harta, tahta, dan wanita. Dan pembangunan keluarga sangat minim. Mereka tidak peduli kepada anak. Jarang mereka ini memberikan kasih sayang terhadap keluarganya. Maka ini surat An-Nisa ini adalah Allah ingin
ya, umat Islam yang membangun peradaban sebagaimana dalam surah Al-Fatihah, Al-Baqarah dan Ali Imran, mereka harus ketika membangun peradaban itu mereka bangun dengan memberdayakan kelompok-kelompok yang dilemahkan secara sistematis. Maka di sini peringatan tentang apa? Ya, al-yatama, anak-anak yatim, jangan kalian sia-siakan haknya. Bahkan Allah mengancam, siapa yang makan harta anak yatim, mereka hakikatnya memakan bara api neraka di dalam perut mereka. Ayat 10. Ya, seperti dalam disaksikan oleh Rasulullah ketika peristiwa Isra dan Mi'raj. Kemudian bagaimana mendudukkan anak yatim perempuan. Nah, anak yatim perempuan ini ada khusus disebutkan dalam ayat-ayat 3, 4 ya, dan seterusnya itu dalam konteks ayat tentang menikahi, ya, tentang pernikahan. Nah, lalu kemudian tentang anak, ya, keluarga ini jangan ditinggalkan dalam keadaan lemah miskin. Ya, wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Makanya ya Allah memberikan aturan yang tegas, aturan yang pasti, yang qat'i tentang apa? Harta waris. Ya, apa yang diwariskan oleh seorang kepada anak-anaknya diatur oleh Allah. Maka ada ayat-ayat tentang warisan supaya anak-anak kita tidak lemah, ya. Itu bagian anak laki-laki, 2 bagian anak perempuan diatur. Ini tentang bagaimana ayat warisan itu mulai dari ayat 11. Nah, ini menjadi apa? Kewajiban dari Allah, faridatan minallah. Jadi keluarga-keluarga, ya, kalau ada orang tua, ayah, ibu meninggal dunia, ya, atau kakek nenek meninggal dunia, ini perhatikan ayat ini. Ini faridatan minallah, fardu hukumnya dari Allah. Ya, membagi harta sesuai skema waris yang ada dalam syariat Islam. Demikian pula ayat 12, ya. Dan itu bagian daripada anak bagaimana hubungannya dengan ayah atau ibu, ya, kalau ditinggal mati, ya. Maka di sini adalah ada aturan-aturannya. Nah, itulah tilka hududullah, ya, hudud batasan Allah yang tidak boleh kita langgar, ya. Kalau kita menegakkan warisan, hudud itu kita laksanakan syariat Allah, maka Allah akan berikan apa? Yudkhilhu jannat. Allah akan masukkan kita ke dalam surga dan abadi kekal selama-lamanya di dalamnya. Amin ya rabbal alamin. Tapi kalau kita bermaksiat, nah ini konteksnya apa? Bisa umum, bisa khusus. Umum kalau kita bermaksiat apa saja, larangan-larangan Allah kita langgar, kita maksiat kepada Allah dan Rasul, ya, melanggar hudud batasan-batasan Allah, maka kita akan dimasukkan ke dalam neraka. Ya, nauzubillah, dan mendapatkan siksa yang menghinakan. Dan juga konteks khususnya, kalau kita tidak melaksanakan syariat waris, ya, membagi harta warisan orang tua tidak berdasarkan skema, ya, aturan waris yang ditetapkan oleh Allah secara qat'i dalam ayat 11, 12, maka konsekuensinya kita juga akan menerima siksa yang pedih dalam neraka. Nauzubillah min dzalik. Nah, kemudian ada aturan tentang pernikahan, ya. Bagaimana aturan-aturan pernikahan ini disebutkan di dalam ayat 15, ya, bagaimana sampai ayat 19, lalu bagaimana ayat 20, itu semua. Ya, maka pernikahan ini adalah kita itu melakukan apa? Akad perjanjian yang sangat berat. Ya. Lalu ada disebutkan larangan menikah dengan siapa? Wanita-wanita yang haram dinikahi ini disebutkan dalam ayat 22 sampai 23. Perhatikan ya. Jomblo-jomblo, pemuda-pemuda, pemudi-pemudi yang mau menikah, ini perhatikan. Ayat 22, 23. Mana saja wanita-wanita yang haram untuk dinikahi. Demikian. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Inilah akhir daripada juz yang keempat. Wallahu a'lam bishawab. Kita akan jumpa lagi besok insyaallah, murattal dan tadabbur bersama saya. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, para pemirsa, saya Ustadz Fadlan mengajak Bapak Ibu kita semua, ayo kita membuat investasi masa depan bersama Al-Fahmi Institute. Gedung ini sedang dibangun, membutuhkan segala dukungan dari kita semua. Maka itu saya mengajak Bapak Ibu semua, hari-hari dengan kebaikan, hari-hari dengan berinfak, hari-hari dengan bersedekah, hari-hari dengan berwakaf. Dan sangat tepat Bapak Ibu memilih wakaf bersama Al-Fahmi Institute untuk generasi Quran akan datang. Rekeningnya ada di BCA, Muamalat, dan BSM. Ada di bawah sini. Ayo, dengan Al-Fahmi Institute kita mencerdaskan umat dengan Al-Quran untuk Indonesia lebih baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.